Somebody once told me the world is gonna know me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an well, the years start coming and they don't stop coming. Back to the rules and I hit the ground running. It makes sense not to live for fun. Your brain gets smart, but your head gets dumb. So much to do, so much to see, so what's wrong with thinking about streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't go. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. Only shooting stars break the mold. It's a cool place, and they say it gets colder. You're bubbled up now, wait till you get older. But the media men beg to differ, judging by the hole in the satellite picture. The ice we skate is getting pretty thin. The water's getting warm, so you might as well swim. The world's on fire, how about yours? That's the way I like it, and I'll never get bored. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. Only shooting stars break the mold. Beso, agora bera. Gora, bera. Gora, hasi belaun bat igotzen. Gora, bat. Gora, bestea. Gora, belaun bat. Gora, bestea. Azkeneko ari bakoitzan. Igondo belauna. Deituko dugu zen dalila. Gora, ez belaunetara. Gora, bera. Gora, bera. Berdina eskuak errera. Gora, bera. Geratu behar. Zatiakak iratu eskerrera. Some change for gas, I need to get myself away from this place. I said, yeah, what a concept. I could use a little fuel myself, and we could all use a little change. Well, the years start coming and they don't stop coming. Back to the rules that I hit the ground running. It makes sense not to live for fun. Your brain gets smart, but your head gets dumb. So much to do, so much to see, so what's wrong with taking the back street? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Gora, hartu arnasa. Jetxi besoak, biazkenak hartu arnasa. Jetxi, hartu arnasa gora. Jetxi besoak, oinak elkartzen. Masivo! Martxa, abesti bat gehiago berotzeko. Artiestek. Venga, besoak mugitzen. Ritmo pizka bat gehiago gorputza berotzeko. Beso bat aurrera. Besoa diagonal, gora. Jarraitu hankal mugitzen. Gartiken gora, kondoak atzera. Iko belaunak zortzi, zazpi, sei, bost, lau, hiru, eta punteo balantze
lehenengo abestia tonifikazio, eta bata. 20 segundo ariketa, 10 segundo recupero. Azkainera, jumping jacketing. Vale? 2, 1, 1, go. 20 segundo mugimenduan 10 recuperatzen. Vale, tartean, bali mauzu hankan mugitzen. Lokorrik argitu bat, bigarren ariketa. Belauna, lado. Belauna, lado. 2, 1, Gordo. Vale, segundo, Errepikatuko du ariketa bakoitza bilatuz, 3, 2, 1, stop. Vale, gelditu. Behar duzu pixka baleku, bi zankada alde batera, bi zankada bestera. 3, 2, 1. Ampliak, Zikua, daukazun lekuarekin. Laugarren ariketa jata zaigu, lehenengo rondako azkena. Sentadilla prisionero, eskuak ora. Ganatu? Vale, hau, atzera. Eraman, eskua aguntu atzera, Aktivatu dute. Venga, pixua atzera. 2, 1. Vale. Lehenengo ronda jazta, errepikatzen ditugu denak, beste behin. Lehenengoa janpilak, 20 segundo. 3, 2, 1, go. Venga, zure ritmo, garra duzu azkarrago, azkarra. Ezin baduzu salto egin, abro, fierro. 3, 2, 1. Stop. Vale. Bigarren ariketa belauna, lado. Arku arnasa, hanka gelditu, vale? Venga, bizigarra duzu, Stop. Vale. Hirugarrena, bi zankada alde batera, bi zankada bestera. Venga, hankak luze, zankada handia. Stop. Eta falta zaigu azkeneko ariketa, Sentadilla prisionero. Eta bukatzen da lehenengo abestia eta bata. 2, 1, go. Venga, eskua gora. Ondo, atera. Venga, aguanto, 3, 2, 1. Stop. Oso ondo. Lehenengo abestia egina, guazen bigarrenera. Bigarren tabata. Darrituzu pesita batzu gutxi. Edo botilla bat. Lehenengo abestia. Zankada eta zirkuloko brazos. Lehenengo ariketa. 2, 1, go. Venga, borrokia besoekin. Zankada luzea. Venga, besoa baitazatzen. 20 segundorik, 3, 2, 1. Stop. Ez gelditu. Bigarrena da, eskuak elkarrekin. Eskiador atzean, eta igotzen 3, duzu pesak. 2, 1, go! Hartu arnasa. Atzeko
supero amar. Hirugarrena da. Gora, sentadilla, pecho, sentadilla. ¿Vale? 1. Pero Go. hoy segundo. Gora, sentadilla, pecho, sentadilla. Venga, hanka eta besoak lantzen, Puso la manzana fue para morder. Daukat pisu hau, zu etxean daukazuna. 3, 2, 1. Stop. Vale, falta zaigu azkenekoa dire. Bat, bi, hiru, lau, hanka. Bat, bi, hiru, bat, bi, hiru, lau, bai? Lau beso, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau. Una mordidita, una mordidita, una mordidita de tu boquita. Una mordidita, una mordidita, una mordidita Besoak lantzen. 2, boquita. 1. Stop. Vale. Bigarren ronda berdina, alde bakoitzera. Egitu, 3, Hanka eta besoak linkulo. 1. Go. Soy vampiro bien de mente, el oscuro y sin la gente. Bien despacito y bruscamente, amarradito bien de mente. 3, 2, 1. Stop. Oso ondo. Hirugarrena, eskiador, fondoa gora. Bigarrena, 2, 1. Una Go. mordidita, una mordidita, bigarrena, hogei una segundito mantendu. mordidita de tu Hartzeko boquita. fondoa, hartzeko belauna bera. Una mordidita, una mordidita. Ondo fondoa. 2, 1. Stop. Hirugarrena, besoa gora, sentadilla, pecho sentadilla. 2, 1. Vale, doce, gora, pecho, gora, pecho. Gora hirugarrena, Una mordidita, una mordidita, una mordidita de tu boquita. Una mordidita, una 1. mordidita, Stop. una Vale, mordidita. eta falta zaigu azkenekoa laugarrena. Lau puño, hiru hanka santo. Crujiente, 3, rico 2, Lau puño, va. go. fuego en tus pupilas, tu cuerpo destila tequila y miel. Bat, Si hiru, lau. puso la manzana fue para morder. Ay, oh, oh, pequeño abrazadito hasta el amanecer. 1. Stop. Oso ondo, bigarren tabata egina. Falta zaigu azkena. Todito el día. Hirugarren tabata. Abdomen. Lehenengoa da. Bagoaz Welcome to the pausiko back. aurrera. Flexioa 5, eta atzera. 4, Vale? 3, 2, 1, go! Hogei segundo, I'm the only one in me. Baby, that's a part of me. You're the only one of you. Baby, that's a part of you. Geratu zaitez behan. Apoyo antebrazos. Gluteo hanka batekin gora, Denbora guztia berdina. 3, 2, 1, Eta go! gora. Guztiaren pisua aurrean. Haukoa gorintzera. I'm the only one in me. Baby, that's a part of me. You're the only one of you. Baby, that's a part of you. Vale, gendituenen, egingo dugu plantxa. Izan daiteke belauna zentimetro batetara, hemen luzatzen, baina 3, nirekin eta 2, itxi. 1, Prest? go! Ba. Nire kreankak eta itxi. Venga, sartu gozabela. Gorputzaren pisu aurrean, 3, 2, 1, play! Gluteo eskerra falta zaigu. Besaurreak apoiaturik, gorpoa goruntza, 20 segundo. Vale, 3, ronda 2, listo. 1, go! I'm the only one in me. Baby, that's a part of me.
gainera dena, jetxi, flexioa, eta atzera. Bigarren ronda, 3, 2, 1, Va. go! Así de ritmoa, baina gelditu gabe. 3, 2, 1, break! Azkena. Geratu zaitezpean. Gluteo, gorpoa gorutza, bale? Pisu aurrean, gorputzaren pisua. 3, 2, 1, go! Eskudia, gorpoa gorutza. Nator plantxa. Hankak irekitzen. Bale? Pisu aurrean. 2, 1, go! Azkena, eskerreko gluteo. Bukatzen da saioa. Animo. 3, 2, 1, go! I'm the only one in me. Baby, that's a part of me. You're the only one of you. Baby, that's a part of you. Stop! Oso ondo. Bukatu dugu. Zaborgora, ekarri eskubia, hendu atzetik, luzatu osoa gora. Etxe ondoko kotxa, laja musa manda. Apoiatu eskubiko oina, eskerreko belaunaren gainera. Ekarri eskerreko belauna zuregana, luzatu gluteo. Baldin bazera oso flexible, hendu tibia gainetik bat. Sister, do you still believe in love? I wonder. Oh, if the sky comes falling Aldatu. Apoiatu eskubiarean, eskerra heldu atzetik, gorpoa goruntza. Sartu izkioz, bizkarra. What if I'm far from home? Oh, brother, I will hear you call. What if I lose it all? Oh, sister, I will help you out. If the Apoiatu eskerra eskubiaren gainean, jarri zuregana, luzatu gluteo. there's nothing in this world I wouldn't do. Osarkatu gure launa, ikularra aldean, suave alde batera eta bestera. Heldu belauna petxetik, eta gora. Bueno, orko saioa listo. Espero gustatu izana. Horrengora arte.